presentación va a comenzar. Empieza ya. Si no lo haces tú, lo hará otro. Te
cualquier manera. No sé de qué manera, haz lo que tengas que hacer. Increíble, eres increíble, me dejas acá. ¿No sabes de qué manera? Una tipa guapa me secuestra en un taxi, me trae a un edificio en ruinas y me pide que se la meta gratis. ¿Y no sabe de qué manera? Está claro que no eres una experta. Yo diría que es posible que hasta sea la primera vez. ¡Sería genial! ¡Ay, sería genial! ¡Lárgate, idiota! ¡Vamos, lárgate! Oye, un respeto que yo no he ofendido. Déjame que me sorprenda. Reconóceme que es genial la situación. O te decides o te largas. Está bien, te decido. Maldita gilipollas, ¿qué quieres, que lo hagamos así a palo seco? Ninguna fulana me pondría tantas pegas como tú. Desnúdate, he dicho. ¿Qué pasa? ¿Tienes vergüenza, eh? ¿Te da miedo, Si te vas a estrenar en el oficio, yo te explico cómo tienes que hacerlo. Te desnudas, lavas tu pequeño coñito, me ofreces un preservativo, yo te lamento, y tú finges que te vuelves loca. Yo me siento satisfecho. Pago y me largo. Así es como se hace. ¡Empieza! ¡No soy ninguna puta! Venga. Déjame. Para lo que tienes que hacer, no necesito desnudarte. Desnúdate. He dicho que no. Entonces que te folle otro. Me largo. No, espera. ¿Qué? Tiempo, muñeca.
Las cosas han cambiado. Aquí no ha cambiado nada. Si no lo haces tú, lo hará otro. Te equivocas, nena. El único que te va a desvivar soy yo. Ven despacio. Con tiempo. Tenemos toda la noche por delante. No hay tiempo, no hay tiempo. Tranquila, guapa. Claro que hay tiempo. Pero antes, tienes que calmar mi curiosidad. Mi tremenda curiosidad. ¿Por qué? ¿Por qué? ¡Vete, vete, vete! De ninguna manera. Y abandona ya esos aires de grandeza. Explícate. Sales a la calle. Me diriges a mí casualmente. ¿Quieres que te desvíe? Todo rápido y sin preguntas. Pero surge un problema. El tipo que se tiene que ocupar del asunto es curioso y además... Siento una extraña atracción por ti. Me empiezas a gustar rabiosamente. Empiezo a hacer preguntas y tu asunto comienza a estropearse. Tranquila, guapa. Te irás cuando yo te lo pida. ¡Michael, déjame en paz! Incapaz de hacerlo con una mujer. Tú no eres una mujer. Eres un enigma. ¿Qué diablos escondes? ¡Déjame, déjame! La noche le digo. Pero ahora que te tengo cerca lo veo claro. Eres una chica decente. Manos cuidadas. Buen perfume. Pelo limpio. Dientes bonitos. Buena ropa. Ni tienes necesidad de hacer la calle ni eres una vida. Es otra cosa. ¡Ay, bruto! ¡Suéltame! ¡Me haces daño! Pichona, es muy peligroso salir a la calle como tú lo has hecho. La noche no es solo la mía, también es sucia. Una chica limpia no debería mancharse en el fango. Si lo que buscas son nuevas experiencias, te aseguro que las tendrás. Puedo volverte loca sin tocar tu boleto virgo. ¿Lo probamos? ¡Por favor, no me toques! ¡Suéltame! Tienes buenos pechos. No me toques. Me gusta tu pelo. Suéltame. Con una mujer como suéltame, tú. Suéltame, grito. Gritaré. ¿Me amenazas? Sí, te juro que gritaré. ¿Y quién te va a oír? Hay gente afuera que entrará en cuanto grite. ¡Calma! Gilipollas, entérate. He venido a echar un polvo contigo y me encuentro con que eres decente y además virgen. Y para colmo estás como loca porque te desvirguen. Pero en vez de ligar con una mujer normal, lo quieres hacer en secreto, rápido y sin preguntas, a ser posible con un mudo. Pero yo tengo lengua chata. Me gusta hablar. Cariñarme y que me digan cosas bonitas aunque sean mentira. Así que empieza. Dime cosas amables, dulces, si quieres que rompa tu preciosa telita. Porque todo esto lo único claro es que no tienes edad para andar así por la vida. No tengo experiencia con los hombres. Eso es indudable. Deseaba estar con uno. Soy tímida, siempre tuve vergüenza. Quería conocerlo, sentirlo por primera vez.
pensé, salí a la calle. Te vi por casualidad. Eres atractivo. Me diste confianza. Deseé estar contigo. Sigue. Es fácil hablar de todo esto. Nunca conocí a nadie que me atrajese tanto. Transmites seguridad y eres fuerte. Pensé que sería maravilloso hacerlo por primera vez con un hombre como tú. Un hombre de experiencia. Mientes muy mal. Eres guapo. Muy atractivo. Mientes fatal. Cierra los ojos y dime cómo soy. ¡No estoy mintiendo! Vamos, haz lo que te he dicho. ¿Cómo soy? Alto, fuerte. ¿De qué color son mis ojos? ¿Negros? No tanto, preciosa. Barbas. ¿Cómo es mi camisa? ¡Verde, no sé! ¡Mientes, mientes! Ni siquiera te has fijado en mí. Yo te importo un bledo. Me elegiste por casualidad, porque debo tener cara de lerdo. Pero no soy ningún monigote, te enteras. Me equivoqué, todo me ha salido mal. Me equivoqué contigo, perdóname. Pero eso no te da derecho a interrogar. Sí tengo derecho. Tú te has juntado en mi vida. Te has interpuesto en mi camino y ahora no puedes darme de lado. Tratarme como a un desconocido. Eres un desconocido. Ya no. Ya no lo soy. Nuestras vidas se han cruzado. Quiero tu dinero. Por Dios, Precio, déjame ir. Nadie te lo impide. No soy un delincuente. No te secuestro. Tan solo quiero saber qué te propones. Lo cuentas y me largo. ¿Pero por qué esa insistencia? No puedes decirme. Ya avanzamos. No puedes decírmelo. Continúa. No quiero. No te diré nada. Es todo mucho más sencillo. Me cuentas tu vida, echamos un polvo, cada uno se va por su lado y los dos están contentos. No comprendo tu curiosidad. Ni yo tu testarudez. Hazme caso, lo más fácil es que nos separemos. Sí, lo más fácil es que nos separemos. Pero ¿quién busca lo más fácil? Lo fácil. Lo fácil. Que el mundo sea fácil y cómodo. No nos preocupemos, ni nos miremos a los ojos, ni nos hablemos. Metámonos un bozal en la cara y pasemos por las calles odiándonos, gruñéndonos, para que todo sea más fácil. ¡No digas eso! No sabes nada de mí. Ni tú de mí. Estamos como al principio, dos perfectos desconocidos. ¿Qué te atrajo de mí para que me llamaras? La vida no es fácil. Nada es fácil. Dos solitarios. Dos individuos extraviados, enfrentándose a solas con el mundo, acobardados, perdidos, ¡no! Eso no es fácil. No es fácil mantener el cerebro despejado y saber lo que nos conviene. Estoy harto de que me engañen. No quiero tener el cerebro dormido. Eso es lo principal. Quiero ser un tipo con el cerebro despejado. Poder mirar a la gente y seguir con el cerebro despejado. ¿Me entiendes? Por favor, tengo prisa. No puedes retenerme. No puedo seguir perdiendo más el tiempo. Hija de puta. Es que escucharme a mí es perder el tiempo. Tranquilízate. No quería decir eso.
Si quieres, podemos vernos mañana. Mañana será distinto. Mañana tendré todo el tiempo. Todo mi tiempo será para ti. Pero hoy tengo prisa. Te lo juro, tengo prisa. Vete y mañana podré explicártelo todo. Es todo demasiado extraño en ti. No eres una mujer común, eso es evidente. Bueno, tampoco lo soy yo, pero por azar nos hemos cruzado. Y mañana comenzaremos a conocernos. ¿Pero crees que me he quedado contigo o qué? No me interesa mañana, me interesa ahora. Dime quién eres, que escondes en ese frío cerebro. ¡Te lo suplico, no me hagas más preguntas! No haré más preguntas. Si me ofreces un soplo de calor. Tiemblas como un pajarillo. Me das miedo. No te haré daño. Pero dame tu calor. No me pidas tanto. Por favor. Un poco de tu calor. Tu aliento solo. No entiendes que no puedo. No lo entiendes. Una brisa de tu fuego. ¡Quémame! Eres tenaz. Testarudo. Y tú irritantemente deseable. ¡Tengo miedo! Tienes fuego. Debajo de ese frío cerebro se esconde fuego. Eso es todo. No tienes nada que decir. ¿Pero quién te crees que eres para pedirme tanto? Calor. Amor. Tú, un desconocido. Un pobre hombre que me encuentro por las calles. Un solitario con pretensiones de redentor. Olvídame. Eres un desgraciado. Has follado conmigo como podías haberlo hecho con cualquier otra. Los que vais de putas hacéis eso, ¿no? ¿Descargar? Pues bien, ya lo has hecho. ¿Y ahora qué pretendes, un diploma? No me hables así. ¿Cómo quieres que lo haga? Eres un bruto, un ser despreciable que se quiere dignificar conmigo. No me hables así. No soy ninguna jovencita ni ninguna ingenua. Si he despertado tu ternura, mira, lo lamento. No quiero tu nombre, no quiero saber nada de ti. Si me vuelvo a encontrar contigo, no te reconoceré.
solo pedía realizar algo que sola no puedo hacer. Si quieres las gracias, te las doy. Si prefieres dinero, dime cuál es tu tarifa. Pero calla de una vez y déjame en paz. Puta. Odias a los hombres. No odio a los hombres. Tan solo a uno. Ya es suficiente. Eres un... Estás llena de rencor. ¿Y tú? ¡Tú estás vacío! ¡Mírate a un espejo, Tarzán! ¡Mírate! ¡Y contéstame tú, ahora! ¿Quién eres, hombrecillo, que necesitas ir suplicando amor a las furcias? Un solitario, un hombre solo, pero no un desgraciado. He visto mucha mierda, me he llenado de basura hasta el cuello, pero jamás he visto a nadie con tanta porquería en el cerebro. Por encima de la suciedad siempre encontré algo por lo que mereciera la pena vivir. Hasta en el bodrio más ruin siempre encontré una mota de esperanza. Pero jamás, jamás nada como tú. No, el mundo no es tan sucio como tú lo sientes. El mundo es bueno. Te lo juro, niña, el mundo es bueno. Celebro su bondad, pero no me interesa. Bien, ya hemos satisfecho nuestros deseos. Sigamos cada uno nuestro camino. No hasta que sepa quién es. Dejas en paz, te digo. Dime tu nombre. Dímelo. Nunca lo sabrás. Eres una mujer terrible. Tu cerebro tiene algo terrible. Lo intuyo. Tú no intuyes nada. Tengo prisa. Eres egoísta. Te mueve algo terrible. Algo negro. Algo muy oscuro se esconde dentro de ti. Mañana el mundo volverá a ser... Claro y tranquilo. Y quizás feliz. Escucha, no me he vaciado contigo para nada. Te he ofrecido mi calor humano. Durante unos minutos te he amado. Te he hecho disfrutar. Por unos instantes te has sentido la reina del universo. Has sido feliz. ¿Y qué quieres, que me case contigo? Sería genial. Sería genial. Sería genial. No. He sido yo quien ha roto tu preciosa telita. Te he hecho ese favor. Ahora eres tú la que me debes algo. ¡Basta ya! Yo no te debo nada. Si quieres dinero, ¡tómalo! No te soporto. Aléjate de mí de una vez. Nuestros caminos ya han coincidido bastante. Solo somos un hombre y una mujer desconocidos. Nada nos une. Unos instantes fugaces y nada más. Unos instantes que durarán toda la eternidad. Durante toda tu vida recordarás este momento. Quizá lleves razón, recordaré este momento. Pero tu rostro se borrará. Tus rasgos quedarán difusos. Solo permanecerá el dolor de mi sacrificio. ¡Sacrificio! ¡Sacrificio! ¡Maldita sea! He sido yo el sacrificado, el utilizado. Dios, no tienes entrañas. Eres perversa. Por unos momentos te humanizas, pero otra vez vuelves a ser fría como ayer. ¡Fuera de aquí, asqueroso! ¡Vete! Todos los chulos, macarras y maricones de la calle.
porque eras el que tenía más cara de ingenuo. Porque a la legua se distingue que eres un panoli. ¡El mundo es bueno, eh! Pues venga, demuéstralo y mátame a golpes. Ya has robado mi nombre. Ahora, ¿qué más quieres? Lee dónde vivo. ¿Qué vas a hacer? ¿Perseguirme? ¿Me llamarás un día para invitarme a cenar? ¿O vas a chantajearme? Dime, hombre bueno, ya sabes todo lo que dice de mí este papel. ¿Qué más quieres ahora? Ayudarte. Ayúdate a ti mismo, que ya es bastante. No me desprecies. Lo he hecho solo por amor. Amor, has estado a punto de matarme, buen samaritano. Por amor, me has golpeado. Dime, ¿qué más vas a hacerme por amor? Juro que miré y no volverás a saber más de mí. Juro por lo más sagrado que es verdad lo que te digo. Juro por todo lo que creo que no te engaño. Pero déjame comprenderte. No permitas que en mi memoria quede el recuerdo de una mujer carcomida por el odio. Concédeme esa oportunidad. Concédesela a nuestro fugaz encuentro. Deja que esta noche oscura tenga un poco de luz. Que mi cerebro no se vaya ofuscado. Concédeme esa oportunidad y jamás nos volveremos a ver. ¿Jamás? Jamás. En esta ciudad hay 4 millones de desconocidos. No interrumpiremos su silencio. Nunca más coincidiremos. Volveremos a ser ciegos y sordos, pero no dejes que me lleve la angustia de tu recuerdo. Ciegos, sordos, angustia, recuerdo. Tú sí que eres extraño. Deberías estar en un museo. No puedes ser tan cruel. ¿No? No. Tú no eres cruel. Tú eres mi ángel de esta noche. Después de conocerte, se refuerza mi confianza. Pareces un cura. Seguiré mi camino más tranquilo. Tú eres mi ángel. ¡Imbécil! Tu ángel esta noche se ha dejado desvirgar por un infeliz desconocido porque eres su coartada. Su perfecta coartada. Dentro de poco, el dueño de una de las grandes constructoras de este país vendrá aquí mismo, creyendo que tengo las pruebas de su crimen. Ese canalla hace 15 años. 15 interminables años. Metió a mi padre en la cárcel por una estafa que no cometí. Mi padre era entonces su socio. El desfalco organizado por él llevó a mi padre a presidio. Mi madre a la tumba. Y a él le convirtió en el dueño absoluto de la empresa. Mi padre no tenía pruebas, pero sabía quién era su verdugo. Mi padre, un alma cándida, tan infeliz como tú, incapaz de creer que alguien pudiese destrozarle la vida sin que obrase ningún motivo. El pobre hombre se dejó pudrir en la cárcel. Años para confesarme ese nombre. Dentro de unos momentos ese canalla estará aquí y yo frente a él. Le mataré. Después iré a la policía. Confesaré que intentó seducirme, me trajo a este lugar, me violó y yo, para defenderme, le maté. La historia es increíble. No te creerá. Pero todo es cierto. Cierto mi odio, mi furor, mi ultraje. Tan solo.
circunstancias y un nombre propio. El mío. Eres una mujer admirable. Mi padre merece mi sacrificio. Tu historia no es de estos tiempos. La venganza por tu padre no pertenece a esta época. ¿Y tú, hombre bondadoso, a qué época perteneces? Solo soy un hombre confiado. Eres o un cretino o un ingenuo. Pero seas lo que seas, no me perteneces. Ya hemos satisfecho nuestros deseos. Ahora cumple tu palabra. Nada te apartará de tus propósitos. Sabes que no. Ojalá alguna vez nos encontremos. Ojalá hagamos como que no nos conocemos. Te deseo suerte. Mucha suerte. Adiós. ¿Encuentra alguien aquí? ¿Qué ocurrencia quedar en este? Si todo esto no fuese más que una celada. Pero ¿quién lo sabe? ¿Cómo adivinar sus intenciones? En estos tiempos la gente anda atravesada. Esa llamada, esa cochina llamada. Confieso que tu llamada me desconcertó. No te debió ser fácil eludir a mis secretarias. Tu llamada es un misterio para mí. Te aseguro que he dudado mucho antes de venir. No es agradable recordar el pasado, sobre todo si ese pasado es doloroso. Aunque,
Al fin y al cabo, es una cita con una mujer. A mi edad no se suelen tener muchas citas secretas. No te enfades, es solo una broma. Curioso sitio para quedar. Original. Sobre todo original. A medianoche, a oscuras, muy cinematográfico, muy original. Te gusta el misterio, ¿eh? Seguro que no adivinas que este edificio me pertenece. Lo compré hace años. Curioso, ¿eh? Una ganga. Una verdadera ganga. Siempre que concedan la licencia de obras, claro. Cada vez es más difícil trabajar con esa gente. Para la administración, todos son problemas. Pero tengo ya un bonito proyecto. Muchas ilusiones puestas en este edificio. Muchas. A mi edad, uno... empieza a querer dejar cosas bien hechas. Algo que las generaciones futuras nos recuerden. La madurez, la tan cacareada madurez. Cuando se es joven, no se piensa en estas cosas. Discúlpame, estoy desbarrando. Así que eres su hija. Eras una niña cuando pasó todo aquello. Aproxímate, por favor. Tengo verdadera curiosidad por recordarte. Cara de inteligencia, belleza e inteligencia, dos armas para dominar el mundo. Vosotros, las mujeres, poseeréis la tierra. Lo digo de corazón, no lo dudes. Soy un profundo admirador de las mujeres, pero no como el antiguo Usanda, te lo aseguro. No soy ningún ridículo, galán, maduro, todo lo contrario. Mis únicas aventuras amorosas son con mi trabajo. Mi mujer me ataca con esto. No amas más que a tu trabajo, me repite. Y seguramente lleva razón. Vosotras, las mujeres, tenéis algo que los hombres ignoramos. Sensibilidad. Mis mejores colaboradores son actualmente mujeres. ¿Qué quieres? Si a la inteligencia y al trabajo le unimos la debilidad, ¿qué más podemos pedir? Ahora que te observo detenidamente, te voy recordando. Nos vimos fugazmente en el juicio, ¿no es así? Sí, ya recuerdo. Tienes una mirada difícil de olvidar. Bueno, no sé para lo que me quieres, pero aquí estoy. Ha de ser algo muy importante. ¿Estás sola? No será una trampa. Te aseguro que no es fácil engañarme. ¿Qué son esos documentos de los que me hablaste? ¿Tienes nada que decirme? Me citas para estar callada. ¿Y esos documentos tan importantes?
cuidado conmigo. No soy ningún niñato al que se pueda engañar. No me gustan los misterios. ¿Qué deseas? Tienes su misma mirada. No hay duda de que eres su hija. Tu padre puede estar orgulloso. A pesar de la cárcel, ha criado una joven fuerte y valiente. Otras dos condiciones fundamentales para triunfar. Eso los jóvenes de ahora lo tenéis mucho más claro que nosotros. Os dejáis de estúpidos romanticismos y vais directamente al grano. Sois los fieles cachorros de esta época. Hijos del pragmatismo. ¡Fuera todo lo que se interponga en vuestro camino! ¡Os admito! Sabéis lo que queréis y vais directo a ello. No dudáis, sois tiburones. Es increíble. Yo a vuestra edad andaba con tonterías y sentimentalismos. Vosotros no perdéis el tiempo. Oléis rápido el dinero y el poder. Y estáis preparados para dar el bocado en cualquier momento. Y sabéis cómo conseguirlo. ¡Vaya si lo sabéis! Tengo a mi alrededor un buen puñado de esos tiburones. Te aseguro que sé de qué estoy hablando. Pero les admiro. Admiro su humanidad, su tesón. Son peligrosos, pero admirables. Admirablemente peligrosos. Volvamos a lo nuestro. Eres tú la que tienes que hablar. Aquí me tienes. Estoy a tu disposición. ¿No tienes nada que decirme? Mi padre ha muerto. No tenía noticias. Se suicidó hace una semana en la cárcel. Lo siento. Lo lamento mucho. A pesar del daño que me causó, nunca le guardé rencor. Deploro su muerte. Debió perder la cabeza. Nuestras cárceles son terribles. No se debería permitir las condiciones en las que se encuentran. Drogadictos, prosenetas, ladrones, terroristas. Todos mezclados. ¡Vergonzoso! Este país progresa, pero en algunos aspectos seguimos siendo el culo del mundo. Espochornoso, impresentable. Queremos ser la cabeza de Europa, pero seguimos siendo la cola. Lo lamento profundamente. Se suicidó de vergüenza y de rabia. Me imagino. No debió ser fácil para un hombre como él. Hasta que hizo aquella locura, le estimé siempre profundamente. Y aún después le he seguido apreciando en su valía. ¡Mi padre no fue un ladrón! Por supuesto que no. Tuvo una debilidad, unos momentos de flaqueza que le condujeron a la ruina. La empresa fue benevolente con él a pesar de los muchos problemas que nos causó. Nunca entenderé por qué me defraudó así. No solo éramos socios, también amigos. Las pruebas en el juicio fueron claras. Yo solo le pedí que devolviese el dinero. Hubiese sido todo más sencillo. ¡100 millones de hace 15 años! Estuvo a punto de conducirme a la ruina. Tuve que acudir a los créditos bancarios para poder sobrevivir. Fue un inconsciente. ¿Cómo un hombre de su inteligencia podía suponer que no le descubriríamos? Le rogué que confesara que le devolviese. ¡No se puede devolver lo que no se tiene! ¡Pero quería! ¡No se puede negar lo evidente! Las pruebas eran claras. El juez no podía tener clemencia. Todas las pruebas de acusación.
Ya sé que vivisteis un calvario, que tu madre murió al poco tiempo. No sabes cómo me hubiese gustado ayudaros. Pero los otros socios no lo permitieron, era natural. También mi familia lo pasó mal. La amenaza de quiebra nos amenazó durante mucho tiempo. Usted es ahora el principal accionista. ¿Y eso te molesta? ¿Qué insinúas? No me gustan tus sospechas. No tengo por qué aguantarlas. Están fuera de lugar. El dolor te ofusca. Tu padre, aunque te duela oírlo, era un hombre ambicioso, que no dudó en arruinarnos a todos. Su desmesurada ambición le destruyó. Debió dar gracias a que en este país la justicia es benévola. En cualquier otro lo hubiesen duplicado la pena. Y basta de chácharas. Si tienes que mostrarme algún documento, hazlo ya. No puedo seguir perdiendo más tiempo. Si usted no tuviese miedo, no habría venido. Yo no tengo miedo a nada. Me está molestando tu tono y tus acusaciones. No tengo por qué aguantarte. Días antes de suicidarse, mi padre me confesó que un hombre había planeado todo, que ese hombre era su antiguo socio y amigo. ¿Cómo te atreves? ¿Cómo haces caso a las acusaciones de un estafador? De un hombre corroído por el rencor. Pruebas. ¿Pruebas? ¿Dónde están esas pruebas? ¿Me quieres decir que aguantó 15 años en presidio para acusarme ahora? No. Estás muy confundida. Tu padre no devolvió el dinero porque lo tenía escondido. No. Porque confiaba la reducción de la pena y en que pronto saldría a disfrutarlo. Mientras los demás nos dejábamos los cuernos salvando una empresa que él quiso arruinar. Tu padre fue un ladino como lo eres tú. Y encima tiene la desfachatez de acusarme. ¡Pruebas, pruebas! ¿Dónde están las pruebas? ¡Canalla! ¡Asesino! Una palabra más y te llevo a los tribunales. ¡Acúsame legalmente! ¡Todos se reirán de ti! Una acusación más y te pondré tantas demandas que te arrepentirás de tus verdades justicieras. Si eso era todo lo que tenías que decirme, te podías haber ahorrado este desagradable encuentro. No se puede ir por la vida acusando a la gente impunemente. ¡Mis abogados son tigres! ¡Te lo aseguro! Una acusación más y mis tigres te lo borrarán. ¡Qué canalla! ¡Tiene miedo! Lo noté al hablar por teléfono y lo siento ahora, tras su aparente serenidad. Estás llegando demasiado lejos. Ten cuidado. El fuego puede quemarte. Tu padre se arruinó solo. Te arruinó a ti y pretende hacer lo mismo conmigo. ¡Miedo! ¡Miedo! ¡El miedo ahora le empapa la camisa! Tu padre descansa ya en su tumba. Ocúpate de disfrutar la vida y no dejes que te pudren los malos pensamientos. ¡Miedo! El miedo es su mayor prueba. ¿Dónde están las pruebas? ¡Enséñamelas! Aquí mismo. En su presencia. En su falsa amabilidad. En su desconcierto. En su... ¡Qué ingenua! ¿En qué mundo vives? ¿Llamas a un hombre poderoso a un lugar apartado y vacío? ¿De noche? ¿Tú sola? ¿Y pretendes asustarme? ¿Darme miedo con una vieja historia ya olvidada? ¿A qué estás jugando? No tienes documentos. No tienes nada. ¡Solo odio! ¡Estás loca! ¡Rematadamente loca! ¿Quieres asustarme? ¿Amenazarme? ¡Sin nada! ¡Verte sudar de miedo! ¡Basta ya! ¡Se acabó! ¡He sido un tonto por haber venido! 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 ¡He sido un tonto! ¡He sido un tonto!
circunstancias y un nombre propio. Esta historia no es real. Esta noche es un mal sueño. Esta no es mi pesadilla. ¿Por qué no has querido salir de ella? Porque eras un ángel en el comienzo. ¿Y soy un demonio ahora? No lo sé. Vete. He dicho a la policía. Podía haber sido una bonita historia. Prometía un buen comienzo. Pero nunca se sabe. Algunas historias no deberían tener final. Estás caliente. Todavía estás caliente. Te has llevado todo mi odio. Tengo frío. Mi cuerpo está frío. Hace tanto tiempo que tengo frío. Ni siquiera el desconocido logró calentarme. ¿Cómo desearía volver a sentir calor?